Oke guys, kita nak marinate kita punya ayam ni. Kita masukkan bahan kita blender tadi guys. Oke. Lepas tu kita masukkan kita punya tepung gandum. Tepung gandum kan guys. Saya gantikan sebenarnya di tepung jagung. Oke, lepas tu kita masukkan kita punya daun kari. Masukkan daun kari guys sebab kita nak buat ayam goreng mamak guys. Okey, masukkan tepung beras. Inilah cara dia guys. Kita buat guys. Okey, kita gaul ya. Inilah cara dia guys. Kita okey guys. Kita biarkan seketika. Cara saya guys. Kita belek-belekkan guys. Balikkan. Supaya dia masak dengan ratanya. Okey. Ini belum lagi. Okey guys. Ini dia guys, saya punya ayam goreng mamak guys.